Nō reira, he pō kē ao kua tau iho ki runga i ngā tari pēnei i te Manatū Wāhine me te Kōmihana ā-Whānau. Nō reira mai anō hoki tā mātou urupounamu, ka pēhea rā ngā tari Māori? Ko Heke te toki ki runga i te waka toi. Toku riri mo te mahi ki waka toi, he tino kaupapa, he tino rōpū hoki tērā i te manaaki atu Ngā mahi o ngā taonga o tātou mai rānō. I tērā tau i arotakehia ngā tari kāwanatanga pērā i Te Puni Kōkiri. E noho kanohi hōmiromiro ana te Minita Māori o mua. Tērā anō te tari tuatahi e tuku kōrero ki te Kāwana, e manaaki atu ngā whakaaro o te Kāwana mō te pai o tātou ngāi Māori. Ināianei kua huri te aroaro ki ngā tari Karauna pērā i Te Taura Whiri me Te Māngai Pāho. Hei tā Reipa, mēnā ka whakawhitia ngā mana o aua rōpū ki Te Puni Kōkiri, he āhua kei te haere. Kei te kite atu tātou te wehewehe haere tō rātou pirangi i te whakawhitiwhiti. E moe atu koe e Tina e whakawhiti, e tere atu i te whakawhitiwhiti pērā tonu mō ngā tari Māori, ā, ka kite atu koe i te ngarongaro haere o te āhua Māori. Kō atu i te 56 miriona te pūtea ā-tau a Te Māngai Pāho, e toru miriona tā Taura Whiri. Ko te rerekētanga o Te Māngai Pāho me Te Taura Whiri, he poari motuhake tā ngā rōpū nei, mā reira ka puta ai ngā hiahia o te ao Māori. Engari mō Te Puni Kōkiri, kotahi tonu tōna rangatira, ko te Karauna tērā. I reira kē ngā pōri e whakawhitiwhiti atu ngā whakaaro o tātou, e tukuna te pūtea, nā te mea i roto i a koe waiho pērā tonu. Heoi, kei tēnei tangata kē te kōrero whakamutunga. Tina Wickliffe, Te Karere.